Nyob zoo yom, hnub no kuv yuav rov qab los qhia peb ua daim pob tiab ob tshooj na. Daim pob tiab ib tshooj no ces hnub ib kuv twb qhia peb lawm yom, kuv twb qhia rau peb sawv daws hais tias thaum ua yog ua li cas lawm na yom, ces thib no ces kuv qhia peb ua daim tshooj thib ob thib peb na yom. Kuv yuav ua hnub no kuv ua, yog ua daim ob tshooj os, ces ntawm no ces Control C, Control V ntawm keyboard los yog tias click khuav ib yam nkaus tau na. Click khuav ntawm no no na yom, copy no tau ces koj kod paste li no rau xwb ces nws yuav tso rau no yam li no thiab. Siv kham xeej twg tau. Ces daim no daim kuv yuav coj los ua tshooj sab saud. Ces kuv muab nws ua kom me me li no. Ces kuv ua ob txheej ces kuv copy ua ob zaug li no cia rau ntawm no ces mus siv kheej mws no dua. Ces coj lwaj txoj xeeb ntawm no yom, tso ncaj ncaj no xwb ces nws yeej ua txoj daj daj no. Click ib teg ces ua txoj daj daj no. Ces kod shift ntawm keyboard khaab cia ces rov qab los click txoj xeeb no dua ces click khuav, lwaj kham xeej no na. Ces ntawm no kuv ua ob tshooj ces kuv lwaj tus lej ob kom nws muaj ob txoj xeeb rau kuv. Ua li no yom. Ces thaum xav kom es nim no yuav tsum muab cov ntawm no xauv cia na yom, xauv cia es muab ob daim pob tiab ntawd ua kom es no nws txhob muab xaws li no na. Es thiaj li xaws rau los rau thiaj laib ces xav kom nws ua ntawd ces mus lwaj ntawm no xwb na. Lwaj ntawm no na yom, click rau qhov no ib thib ces nws ua daim dav dav li no, nyob rau tom xam nti li no. Yom, nws yeej ua txoj dav li no yom, ces muab txoj xeeb ntawm no lwv, muab txoj xeeb xaws no lwv li no. Ces peb mam rov qab xaws dua na yom. Ces thaum tau li no no ces kuv yuav muab txoj xeeb ntawm no xaws rau daim ntawm no. Ces thib no ces muab txoj xeeb ntawm no xaws rau daim ntawm no. Thaum tau no ces tsum mus kho tom xam nti no tso kom ncaj ncaj tso thiaj li os. Kho kom nws ncaj ncaj li no. Daim no los ib yam muab rub kom ncaj ncaj li no na yom. Ces thaum xaws tau ke li no ces rov qab mus simulate nws xwb. Ces mus tiv saum no dua na. Ces nws khawm nkaus li no ua daim pob tiab li no. Ces nws muaj ob tshooj na. No ces nws tshuav qhov no thiab qhov no tseem tsis tau xaws ua ke os. Ces rov qab mus muab qhov no xaws, muab qhov no xaws rau sab tom no. Daim hauv qab los ib yam nkaus, muab daim no xaws rau daim ntawm no li no ces nws mus simulate nws dua xwb. Ces nws xaws kiag ua ke li no rau yus na yom. Xaws kiag ua ke li no, ua daim pob tiab zoo nkauj li no. Yog tias nws ho cawm li no los yus muab sab tes rub kho li no rau xwb, ces tau lawm. Ces daim tiab ob tshooj ces ua yooj yim li no xwb na. Yog tias yus ho nyiam kom tshooj ntawd luv dua na yom, luv dua no no mus kho tom xoom dij li no rau xwb, rub li no rau xwb na. Rub li no rau xwb ces nws yeej luv luv rau yus li os. Ces thaum kuv pem muab cov no qhib li no cia na yom, ces nej pom nws zoo ib yam nkaus, ces nws zoo zoo nkauj na. Nws muaj ob txheej li no zoo zoo nkauj li no. Tsam no ces yog kiag cov ob tshooj na yom, zoo nkauj ces daim pob tiab ob tshooj ces ua yooj yim li no xwb thiab. Ces hnub no kuv qhia peb kawm li no xwb yom. Lwm zaus kuv yuav los qhia peb tias ua lub tes tsho no no yom, yuav ua kom nws caws caws, lub tes tsho no ua caws caws yuav ua li cas. Nws ua ib yam cov Hmoob, khaub ncaws Hmoob tam sim no cov ntxhais hluas lawv nyiam hnav na yom. Ua kom sab tes tsho no caws caws na. Es lwm zaus kuv mam los qhia peb dua na. Clip no ces peb sib ntsib li no xwb os.